Di suban bapa ngiringang. Sawiréh ada pawisik buka kéto, bapa sing bani lantas tulak kapining ngajak anak di sunia, anak sing ngenah, mula takut bapa cening. Né jani sasubané bapa lantas ngiringang ento makejang cening. Bapa seger pramangkin. Di subané lantas bapa ngiringang, béh. Buka cening awasang, buka jani jeg situh bapa cening. Prajani dadak saruk seger anaké buka bapa. Tan paboreh, tan paubad. Buina seger bapané buka jani cening. Sing anggon srana nang bedik, sing ada maboreh, sing mengkonsumsi masih obat-obat ané mengandung vitamin, sing masih bapa. Jeg seger oger bapa cening. Di subané seger jani. Nah, di sesubané lantas anaké buka bapa, situh seger oger buka jani nyén cening. Apa buin kanikang. Jani buin lantas ada pawisik, ada sabda. Sabdané totonan tuah ngenikain anaké buka bapa cening. Maprayascita mapupuk. Nah, pang sida anaké buka bapa mersihang padéwékan, malukat bapa kema mai péh sakancan klebutan alih bapa, sakancan pancoran, béh pancoran kuda kadén suba alih bapa. Pang maprayascita mersihang déwék anaké buka bapa. Mawinten terus madiksa. Wéh, nglantur lantas bapa nyalanang ané madan pawintenan cening. Uli pawintenan nganggon bébék, pawintenan Saraswati, pawintenan Eka Jati, suba masih bapa katekaning jani pawintenan munggah sulinggih, kaprohita suba bapa cening. Nganutin sasana suci. Sawiréh bapa suba didiksa cening, bapa jani madan sulinggih, su ngaraning luih, linggih ngaraning tongos. Bapa suba nyaluk sanan tua, ngrangsuk sesanan kawikon anaké buka bapa cening. Dadi wiku apang nyalanang kadarman. Sawiréh bapa ba ngrangsuk ané madan sesanan kawikon, Do nyén buin bapa ajak ngrumus togél, sing dadi cening. Do buin bapa ajak ngorta né boya-boya ngraosang céwék, nyén sing dadi cening. Bapa ajak ngraosang soroh déwasa, soroh kalakar ngaé karya agung, to ajak nyatuayang bapa. Sawiréh bapa suba munggah sulinggih, to kéto cening. Bapa tusing bani tulak. Nah, cening. Sawiréh ada pawisik ané kéto trima ban bapa, jani bapa sing pesan bani lakar piwal, sing bani nyén bapa tuara ngiringang kéto cening. Tekén pawisik Hyang Widi. Sawiréh ngajak nak dimbang, tuara tepuk, to ané jejehin ban bapa. Bapa jani nyalanang pawisik Ida Sang Hyang Embang, to kéto cening. Jani bapa manyalanang. Né jani lantas bapa cening suba nyalanang madiksa munggah dadi pandita. Suba artiné bapa nyalanang pawisik kétotonan cening. Dadi pranda maraga suci. Jani bapa suba kasinanggeh sulinggih cening, nyalanang sadu darmané maraga suci, sawiréh bapa suba kasuciang olih umaté kéto cening. Suud mangsa mamati-mati. Sawiréh bapa ba ngrangsuk sesanan nak lingsir, sing nu dadi bapa buin makan ngrapu cara pidan jag saté kambing, milu minum bir bapa sing dadi. Bapa nyalanang ané madan catur bedanda, to jalanang bapa ané jani, apa buin lakar mabaksa mamati-mati. Sing dadi bapa cening. Dosan bapa ané malu. Nah, ada buat pajalan bapané ané suba-suba, riwayat bapané ané kelam totonan, pang cening pada nawang, kéto nyén cening. Tebus bapa apang telah. Sakancan solah bapané ané pidan, ané jelé, demen nguluk-nguluk anaké buka bapa. Jani ba bapa maan kesempatan membenahi diri, introspeksi diri. Jani tebus bapa solah bapané ané malu cening. Ada takut cening jani. To ké ngawinang, sawiréh bapa nak ba darma cening. Ngenjek semut bapa sing bani to, seken-seken cening. To ngawinang da cening takut kening bapa, yén bapa maraga sulinggih cening ngejoh. Sing joh cening makejang ké tutur katutur kadiatmikan, mai, mai, pakang ajak bapa cening. Lan mapundung ngajak bapa mapanemen. Nah, cening sakancan béné ané ada di telaga dini, sakancan udan. Kéto masih nyalian, iyu-iyu masih da ngejoh, mai pakang, pakang ajak bapa, ajak dini mendong-dongan. Ajak jani nutur ngraosang sebatas déwasa ayu, déwasa ngruakang, déwasa melaspasin, déwasa ngantén. To jani ndongang ajak bapa cening.